Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takulandirani kuno ku Free Online Madrasa. Ino ndi episode number 10. Ndipo tikale mmenemu tikufotokoza za naqidh at-tasi'. Naqidh number 9. Naqidh imeneyi ikutambasula kuti man i'taqad, aliyense amene angakhale ndi chikhulupiriro kuti anna ba'dha an-nasi, ndithudi ena mwa anthu, la yajibu alayhi ittiba'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuti sizili zokakamizidwa pa iwo kuti amutsatire mtumiki sallallahu alayhi wasallam, wa annahu sayauhu al-khuruju an shari'atihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kufikira poma chita kuti anthu wanso ndikumatuluka mu sharia, kusiya kutsatira sharia ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Munthu amene angakhale ndi chikhulupiriro chimenecho, amene yoyo fahuwa kafirun, wakanira. Izi zili choncho pachifukwa chonena kuti masufiya ali ndi chikhulupiriro chowakweza kwambiri azitsogoleri awo, amene amawatcha kuti ma auliya. Amene wawawa ali ndi ma aqida amene ali osempana ndi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndipo iwowa amawapanga iwo masufiya akuluakuluwo kukhala ozindikira kwambiri chipembedzo, to the extent yoti amabweretsa zinthu zina mu chisilamu zachilendo zimene mtumiki wa Allah sadaphunzitse. Ndiye wina aliyense amene angawapange amenewo kuti ndi anthu ozindikira oti sakuyeneka kumutsatiranso mtumiki, iyeyo ndiye kuti fahuwa kafirun, iyeyo wakanira. Komanso ndi anthu awo ndokanira kalenso mwachidziwikire. Mwachitsanzo, pali masufiya amene ali akuluakulu omwe adalemba madua. Madua amenewo ndi oti mtumiki sadaphunzitse. Mwachitsanzo, pali gulu lina mugulu la masufiya litafunsidwa kuti ineyo mkazi wanga akuoneka kuti akupanga chibwenzi ndi munthu wina, kodi ndingapange bwanji kuti mkazi uyuyu abwererenso ayambe kundikonda ineyo? Chishehe chawo chakusufiko chidanena kuti utenge njere 11 za kind black seed, ndipo njere zimenezi pa njere iliyonse udzowerenga mawu onena kuti ya latif ya wadud kokwanira ka 100, komanso Allahumma salli ala Muhammad kamodzi njere ina iliyonse. Ukatero ndi kuti uwerenga ya latif ya wadud ka 1100, komanso salatu ala nabi uipanga ka 11. Ukamaliza pamenepo utenge njerezo ndi uzike pa moto uzitenthe. Ukatero mkazi wako yamba kukukonda. Wallahi izi mtumiki sana aphunzitse. Ndi anthu inuyo mukawatsatira awawa sakutsatira chiphunzitso cha mtumiki, akutsatira zawo. Ndiye mukawapanga kuti awawa la yajibu alaihim ittiba'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sizili zokakamizidwa pa iwo kuti amutsatire mtumiki, basitu inuyo ndeti mwatani? Ndinu makufar. Kapena amalemba pali kabuku kena kaka analemba kuti cures from the Quran, ka green choncho mmenemo muli madua amene mtumiki wa Allah sadaphunzitse, ngakhale kuti zinthuzo akupereka kuchokera mu Qur'ani, koma zimenezo mtumiki sanaphunzitse. Akuti dua ya chikondi pakati pa mwamuna ndi mkazi, ngati chikondi chikuvuta pali dua iyi ndamapereka aya. Atukupereka aya ndi muiwerenge aya imene kokwanira ka 100, muiwerenge mwina kwa masiku 40. Every day muziwerenga ka 100. Zimenezo mtumiki sanaphunzitse. Zimafika pa extent yonena kuti mmodzi mwa masheha amenewa akuti amatha kumulota mtumiki ali kutulo ndikupatsidwa bread, iwo ndikudya kutulo ko bread yo hafu, pomadzuka mamawa bread yo ndikupezeka ali kumanjako. Wallahi zimenezo mabuku mwawo zilimo. Ena mwa iwo akuti anapita ku Madina, kumeneko ndikupita kumanda mtumiki, ndikukayankhula ndakatulo ziwiri, mtumiki ndikutulutsa dzanja lake m'manda, iwo ndikupsopsona dzanja la mtumiki. Izi zinzoti even maswahaba sadapangepo, koma iwo wazimene zamazitenga kuti. Ndemona kuti masufiya ndi limodzi mwa magulu amene amagwera pati panakidhu imeneyi. Amawapanga kuti ena ake mwa asilamu soyeneka kumutsatira mtumiki ya iwo ali ndi version yawo ya chisilamu.
ndiye msilamu wina aliyense amene angawatenge iwowa anthu amene wawa kuti sakuyenereka kuti atsatire mtumiki iyeyu kapena gulu limene la asilamu ni makufaru, komanso awowa amene sakumtsatira mtumiki wonso ni makufaru. Ndiye tichenjere tisawapange anthu wamba kukhala anthu oti olemekezeka. Palibe pa dziko lapansi pano pa munthawi yathu ino omwe ali olemekezeka kuposa mibado itatu ichi: maswahaba, matabi'in, mataba'a tabi'in. Olankhale munthu ndoswali cha mtundu wanji. Ngati maswahaba sankamuloda mtumiki wake apatsa buledi, ife ndi ndani kuti timulote mtumiki wake kutipatsa buledi? Ndipo mtumiki akatipatse buledi kuti ndife ndani? Ena kuti mayi awo anamwalira ndikupezeka kunena kuti atamwalira nkhope yawo inada komanso mimba yawo inafufuma. Ndi mnyamata amene anasowa chochita analingalira kuti I think kumwalira kumene amwalira mayanga anachita chinthu cholakwika mbuyomo. Ali kulingalira choncho anaona mtambo ukubwera, ndipo mtambo umene umaoneka ngati ni munthu. Mtambo chonayandikira pafupi kenako mmene mumunachokamo munthu. Munthu amene anabwera ndikuagwira mayi awo wankhope, nkhope ya mayi awo inawala, komanso anawasisita mimba indikuphwera. Ndiye munthu uja ananena kuti iwe ndiwe ndani? Mnyamata uja kumfunsa munthu, iwe ndiwe ndani? Ndiye munthu anena kuti ine ndine mtumiki Muhammad. Ndiye munthu anena kuti ndipase malangizo. Ndiye mtumiki anena kuti malangizo amene ndikakupatse ine mu step iliyonse imene udziyenda uzinena kuti Allahumma salli ala Muhammad. Muzoona kuti izizi anthu masufi yawo akuzikhulupirira zimenezo. Imene ndi batil, bodza leneleni limene msilamu wokhulupirira mwa Allah komanso mwa mtumiki wake sakuyeneka kuzikhulupirira zimenezo. Koma yena ndithu mwa asilamu akukhulupirira nyasi ziti zimenezi. Ndiye iweyo ukakhulupirira zimenezo ukhalanso mugulu la makufaru. Amene adalemba zimenezo ufuna kuanamiza anthu nawonso ni makufaru. Chifukwa chani? Akusiye njira yowongoka ya mtumiki, apanga njira yawo. Timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti asadike mugulu la asilamu amene amapanga chisilamu malingana ndi maganizo awo. Kufikiranso munaqidhu yomaliza, ine ndikusiyeni manja mwa Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.